Hello guys, moi laga channel te ekbar sai dibi no. Moi khan aji kosu logote mas pat te di kena bonabo no, sabi. Etu khan olop solop sobji bari te olop tuli kena ase, patta, kol laga pat na, etu logote pat te dibo. Aru etu khan saise bill tu, etu etia barika hoi kena ase, pani besi hoi humai kena ase, sabi to. Ami khan yate mas dhore to barika time te na, aru etia kol pat tu olop jolai lobo, jolai kena aru olop etu khan kati lobo, kati kena kosu, etu kosu tu poila logabo, kosu logai kena aru etu khan dhulai kena thik pura dhulai loise, dhulai kena mas aru etu piche te mas logote etu khan pat te di kena bonabo. Sai kena comment te likhibi no keneka lagise. Aru etu singi mas na, mas tu kait thaka ekdom tai khan hat te lagise koile besi dukh ase tu na, jole tu na, etu laga mas aru koroi mas na, olop duita tinta nisina. Aru etu khan sob olop solop logai kena ase, aru tenga ase, etu khan pat tu jane na, tenga ase tu, tenga etu olop lagai se, kosu logote olop kojuai kena thakibo tu na, etu nimite nokojuaboloi nimite eneka logai kena ase, tenga olop. Aru etu sobji olop solop logai kena ase, aru etu mircha tu ami mircha besi khai tu na, etu piche te aru tomato bi ekta halibo, tomato tu hali kena aru etu piche te bas tenga olop halibo, etu nimite taste hobo tu na. Olop sabi to apni khan bi keneka lagise, moi la bona laga te olop bas tenga halise, sabi to keneka lagise. Aru nimok olop halibo, aru etu piche te chilli powder, chilli powder hali kena aru rong haldi na, etu olop lagai ase, chilli powder, haldi, etu khan lagabo, adu aru rosun etu sob kundi kena lagabo to moi etia. Sabi to keneka lagise comment box te likhibi de. Tasty hobo na nai sabi to. Aru adu aru rosun tu hoise, etia lagaise. Apni sai kena thakibi no, moi keneka bonaise, apni khan laga bona keneka, moi laga bona keneka ase, olop sai kena comment box te likhi dibi no, moi khan eneka bonaise. Bye bye.